Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Vakabula ka veikidavaki tiko yani na noda vanua lomani oqo ko Viti, na gauna talei vinaka oqo ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena porokaramu vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Da vakavinavinakataka tiko vakalevu na Kalou na nona loloma, na nona vinaka, nona talei kei na nona cecere ni rawa ni da se veirogoci domo, da veiraici mata tiko ena biau livaliva oqo ena porokaramu e dolava na Kalou ena loma ni yabaki sa oti, me kena isevu tu kina ena television station na noda vanua me vakayacori tu kina na veimasulaki live vaka oqo. Da veikidavaki tiko yani na noda 14 na yasana na vanua lomani oqo ko Viti, na 195 na kena tikina, 1193 na kena koro. Ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu. Ka tu na vakanuinui ni da na marautaka na ka ena vakayacora duadua ga na Yalo Tabu ni Kalou ena porokaramu vinaka oqo ena loma ni dua na aua sa tiko oqo e matada. Veikidavaki tiko na loma ni noda matanitu lomani ko Viti. Turaga na Peresitedi, na Prime Minister, vei kemudou na lewe ni Cabinet Ministers, na Assistant Ministers, na kemudou na, kemuni na vei PS sa duadua kece sara. Sega ni guilecava na Speaker ni Bose Lawa, sega ni guilecava na iliuliu ni to ni veisaqa kei kemudou na to ni veisaqa. Kidavaka tiko na nomudou bula, nomudou dui matavuvale ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni na cakacaka, na veitabana kece sara vakamatanitu, sega ni guilecava na Acting Commissioner ni ovisa, vei kemuni na lewe ni liga ni veiqaravi na tabacakacaka vakaovisa, na komada ni mataivalu kei kemuni na kena mataivalu, na komisina ni vale ni veivesu, sega ni guilecava na komada ni Navy se na mataivalu e wai, kei kemuni na kena liga ni veiqaravi. Taura tiko na gauna vinaka oqo me veikidavaki ka vakabula tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki tale tiko ga ka kidavaka tiko nomuni bula na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, mai na tabana levu ki na lotu Katolika, na lotu Kavitu, na veisoqosoqo lotu vakaPenitiko taucoko kece sara. Kemuni na italatala qase, kemuni na liga ni veiqaravi, na italatala, na qase ni lotu, na nau, gone yalewa, na lalai. Taura tiko na gauna vinaka oqo me kidavaki tiko na nomuni bula ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka sega tale ga ni vakuwai kina vei keda na veiwekani da sema tiko mai na ivolamata ena taudaku kei Viti. Na gauna cava ga e donumaki kemuni tiko, na gauna vinaka oqo keitou sa vakabula tiko yani ka veikidavaki tiko yani ena porokaramu vinaka oqo na Miracles Do Happen, ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega tale ga ni na vakuwai kina na vakavinavinaka levu ki na management ni Mai TV, na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, turaga na director, Mr Stanley Simpson, na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na ratou na gone kei na makubudrau, na kena soli tu na veivakadonui me mai kaburaki tu kina ka live tiko vaka oqo na porokaramu talei vinaka oqo. Ka vakavinavinakataki tale tiko ga na nodra bula na veiqaravi na Mai TV, ka sega ni guilecavi kina na nodratou bula na tiko na studio room, ratou na timi eratou vakaitavi sara tiko vakalevu na kena vakaleleci yani ki na noda matanivale, ki na noda vanua ni cakacaka, se na vanua cava ga o ni tiko kina, o ni tiko na loma ni nomuni motoka, ka o ni sema tiko mai na apps ni nomuni mobile. Da taura tiko na gauna vinaka oqo me da vakavinavinakataka tiko na nodratou bula ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka da vakavinavinakataka tale tiko ga vua na Kalou ni tiko vata kei keda na loma ni studio room oqo na noda vulagi, rau sureti tiko mai vua na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele Vakavoui me rau na mai qaravi keda tiko yani na loma ni dua na aua oqo. Talatala qase Lemeki Kurivasu, vukevuke ni vunivola levu ena soqosoqo lotu na All Nation Christian Fellowship. Da kidavaka tiko na nodra bula ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni bula vinaka talatala qase, ka sega tale ga ni na guilecavi me da na kidavaka tiko na bula nei talatala qase Joe Lavanua, veiqaravi tiko na Faith Clinic Ministry, cavu tiko mai na vanua o Solomoni, ra sa mai tiko ka vaitikotiko tiko ena vanua ko Wailoku. Ka da kidavaka kidavaka tiko na nodra bula ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu. Ni bula vinaka talatala qase, ka marautaki ni rawa ni drau yalo galala, yalo savu na turaga, ni biu tiko mai na ituvatuva kei na ogaoga ni soqosoqo lotu kei na matavuvale. Mo drau mai tiko ena loma ni studio room oqo ena veisureti malumalumu era veisureti tu yani kina na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele Vakavoui. Ni bera ga ni qai vakacagau tiko na masulaki tiko ni tolu na ulutaga, na solia tu mada ga na gauna oqo mo drau vakabula tiko kina vei ira na vakarorogo tiko mai, vei ira na mataveiwekani, ka vakauasivi vei ira na soqosoqo lotu era na sema tiko mai. Talatala qase Lemeki. Emeni. Vinaka, toro tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko ena yaca talei ni noda Kalou o Jisu Karisito. Sega tale ni dua na yaca da veikidavaki kina, e sa i vuravura cava sema tiko mai kina, se vatavata cava ni vakayagataka ena nomuni sema mai ki na porokaramu oqo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, baleta nomuni sema sa ivakadei tiko ga mai ena gauna vinaka oqo ni o ni vakabauta tiko, da vakabauta vata ni qo na aua e dau takoso kina na Kalou dau cakacaka mana, qo na gauna e dau takoso kina na Kalou me veivakacokotaki ki na noda bula. Vakadua tale ni bula vinaka, ni mata vinaka mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, me vakalougatataki keda vata na Kalou ena loma ni dua na aua sa toka oqo e matada me da mai qarava vata kina na noda Kalou. Vinaka vakalevu talatala qase Lemeki, da na solia tiko na gauna oqo vei talatala qase Joe Lovunua. Ni bula vinaka na wekaqu, kemuni na noda, ko ni sema tiko mai ena sala ni kakaburaki oqo na Mai TV. Vakavinavinakataki vakalevu sara tiko na Turaga ena vuku ni noda rawa ni da na sema ena aua talei sa koto oqo e matada na Miracles Do Happen. Sa tiko vata na vakanuinui ni Turaga na veisiko yani ki na veimatavuvale vakayadua, ki vei keda vakayadua eda sema vata tiko ena mataka vinaka edaidai, ka da vakabauta vata tiko na cakacaka ni Kalou ena noda dui bula, ka vaka tale kina na noda matavuvale e vuravura nikua. Ni da sarava na veika e yaco tiko, sa dina, sa rauta vinaka ga me da nuitaka na Kalou ena veika kece ga ena vuku ni noda bula. Sa da kidavaki raraba tiko kina vakaveiwekani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu sara kemudrau na turaga italatala qase, vei keda ga na sema tiko mai, sa na vakarau masulaki yani oqo na tolu na ulutaga, me vaka ga sa kena ivakarau tiko mai na vanua, na matanitu kei na soqosoqo lotu. Ka sa keitou sa veisureti tiko yani, rawa ni da duavata mai, da sema vata mai ena masu ena vakayacori tiko oqo, ni na bera ni na qai dola tiko na wa ni talevoni mo ni na qiri mai kina na lewe ni vanua. Sa da na sureta sara tiko kina na bula ni talatala qase Lemeki me na liutaki keda tiko yani na masu kei na masulaki tiko na vanua vei keda ena gauna talei vinaka oqo. Aleluya, emeni. Vinaka vakalevu Jisu, mo ni laveti, mo ni rokovi. Haleluya. Turaga na neimami Kalou, e mai tu vakadua Turaga na aua vinaka oqo ira na nomuni tamata, na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura ena gauna vinaka oqo, ena ituvatuva ni tuvanaka duadua ga na Kalou. Keimami sema ena vuravura vakayalo ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami laveta na neimami vanua vei kemuni, taumada na vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu Turaga na vanua talei Turaga, o ni mai vakarautaka na 14 na yasana keimami dui cavu mai kina na luve i Viti na noqu Kalou. Vanua talei keimami vakatoka tu me keimami taukei kina. Turaga keimami okata oqo me veivakalougatataki. Keimami raica na veika yaco na veiyasai vuravura. Keimami vakavinavinaka ni keimami vakalougatataki na veiyatu yanuyanu totoka Turaga keimami mai tu kina Turaga. Keimami vakatokai me keimami taukei kina. Aua vinaka oqo Turaga, lako curumi na dredre na neimami vuravura. Ia keimami na itaukei e Viti, na matai keimami sa rai tiko ga vei kemuni. Porokaramu oqo e mai davo Turaga, me keimami dau sema kina Turaga, keimami dulaka cake vata na neimami vanua vei kemuni. Turaga keimami kila Turaga, ke o ni sega na Kalou, ena sega na vinaka ni o kemuni duadua ga na ivurevure ni neimami vinaka. Turaga na siga vinaka nikua keimami tacake na tacake e dau tacake kina na tui o Tevita, keimami na tacake tiko ga ki na ulunivanua, ia na ulunivanua sa taka tiko mai kina na neimami vukevuke. Keimami vakatusa vata, sa taka duadua ga mai vei Jiova na neimami vukevuke. Turaga na vanua o Viti e vakararavitaki vei kemuni. Turaga vinaka vakalevu, o ira na veitabatamata era sa liu yani. Keimami mai bula na itabatamata oqo me keimami vakarogoya tiko ga vei ira na luvei keimami. Keimami vakarogoya tiko e vuravura ni o keimami, keimami nuitaki kemuni duadua ga. Sa laveti kina vei kemuni na neimami vanua ena aua vinaka oqo. 14 na yasana Turaga, ko ni kila vakavinaka ena siga vinaka nikua. Keimami sa laveta vei kemuni Turaga. Na vanua o Viti keimami gadreva na nomuni veiceguvi tale vakadua na Kalou. Keimami gadreva na nomuni veimaroroi. Keimami gadreva na nomuni veivakarautaki ena aua vinaka oqo. Mai na yatu Lau, mai na icabecabe ni siga na noqu Kalou. Turaga, mai Vanua Levu na tolu na yasana kei na veiyanuyanu e volita na noqu Kalou. Na yatu Lomaiviti, mai Rotuma na noqu Kalou. O Viti Levu na veiyatu yanuyanu era volita. Vinaka vakalevu na yatu Yasawa, na yatu Mamanuca Turaga. Mai Kadavu ena aua vinaka oqo. Keimami sa dulaki Viti cake vei kemuni ena qaqa ni masu oqo. Mai na iyalayala ni vanua mai na takali ki na veidelana na noqu Kalou. Turaga, ni qai raici Viti tale mada. Keimami sa laveta vei kemuni na ivurevure ni bula na noqu Kalou. Na veika era vuni ena loma ni qele ena neimami veivanua. Turaga, au sa laveta vei kemuni ena aua vinaka oqo. Keimami kaciva Turaga nomuni vakaraitaki kemuni ena vuku i keimami na kawa iTaukei e Viti ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka nikua, na veiliutaki vakavanua, na matanitu e tolu Turaga, na 14 na yasana na noqu Kalou, na veiliutaki ena veitikina, ena veikoro vakayadudua, na veiliutaki ena veimataqali, na veiliutaki ena veitokatoka kei na kena veimatavuvale. Sa laveta, sa kaciva na ilumu ni veiliutaki dina vei ira kece Turaga, na neimami turaga bale, vei ira era cabeta yani o ni vakasucumi ira mai ki na veimatavuvale veiliutaki ena neimami vanua na noqu Kalou. Turaga, ni solia tiko na ilumu dina, na mata e rai me raici kemuni, na yalo e vakadeitaka ni sega tale ni dua na vanua e vu mai kina na vinaka, o kemuni duadua ga. Turaga, ni mai raici Viti tale mada ena mata ni loloma o ni kilai tani kina na neimami Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na neimami qoliqoli. Vinaka vakalevu na qele o ni na vakalougatataka. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na viribaita tiko na veika e baleti keimami, na ka e vakatokayacataki me baleti keimami, me laveti, me rokovi, me dokai tiko ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na bula vakayalo Turaga ni na vakalougatataka ena veikoro, ena veitikotiko vakayadudua Turaga, me laveti, me rokovi, dokai tiko ga kina na yacamuni. Keimami sa masu na Kalou, ni kakua ni biuta na neimami vanua. Keimami sa masu na neimami Kalou, o Viti me na loa tiko ga ni matamuni na noqu Kalou. O Viti Turaga me na rai donutaki tiko ga mai vei kemuni. Ni vukei keimami Turaga. Sa masu ena vuku ni veika kece e yaco tiko ena gauna oqo, ni dolava tiko na matai keimami. Ke dua na ka me keimami na raica matua, ni na neimami vinaka sa taka duadua ga mai vei kemuni. Vinaka, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Keimami vosa vakalougatataka tiko na neimami vanua. Keimami cabora na kena qaqa ni masu vei kemuni Tamaqu. Sega ena yaca tani ena mataka ni siga nikua, ena yaca saka ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Haleluya. Haleluya. Turaga, keimami lako mai vei kemuni na yalo e vakavinavinaka ka vakamuduo vei kemuni na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vinaka. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vakayaco ka tiko na neimami vanua mai na veigauna sa oti yani na Kalou, ka yacova mai na mataka ni siga tale edaidai. Turaga, keimami vakavinavinaka ni keimami kila o Viti e nei Jisu. Keimami vakavinavinaka ni keimami kila na Kalou na vakararamataki Viti na Turaga, sa i koya na kaukauwa ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito, na veivakabulai ni nomuni dra na Turaga, na kaukauwa mana ni yacamuni na Kalou, mai vakararamataki kina na vanua oqo. E keimami vakavinavinaka ni keimami kila na Kalou, se bera ni oti na veika o ni cakava tiko e Viti na Tamai keimami. Ena loma Turaga ni 300 vakacaca na yatu yanuyanu e Viti. Turaga, keimami vakavinavinaka ni sega ni dua ena vakavo na Kalou, ni dau yavala na yalomuni na Kalou. Ena vuku Turaga ni matanitu, ena vuku Turaga ni dua na vanua e dau curuma yani na Turaga, sa i koya na nomuni kaukauwa. Kemuni o ni a vosa na Kalou ena ivakatekivu qai rairai mai na vanua. Keimami sa vakavinavinaka na kaukauwa e sega ni veisau. Na kaukauwa ya Turaga keimami masuta tiko na yakavi ena mataka edaidai, mo ni vakayaco ka tale mada vakadua na neimami vanua e Viti. Keimami laveta tiko vei kemuni na neimami matanitu na Kalou. Sa matata vei kemuni na matanitu o Viti. Sa matata vei kemuni na kena veiliutaki. Sa matata vei kemuni na veika Turaga e tutaka na matanitu oqo. Sa matata tale ga vei kemuni na Kalou, Turaga, sa i koya na veika e tatuki tiko kina na uto ni bula ni matanitu. Ia Turaga, na mataka edai keimami laveti Viti ni keimami gadrevi Viti Viti, me vakalou vei kemuni, me vakaturagataki kemuni, me rai vei kemuni ka vakaliuci kemuni ena veika lelevu kei na veika lalai na neimami Kalou. Turaga, keimami sa vakavinavinakataka kina na matanitu. Keimami vakavinavinakataka ni nomuni vosa e tukuna ni matanitu sa mai vua na Kalou. Ia Turaga, na mataka edai sa neimami masu, me Turaga na neimami gagadre sa i koya oqo na Kalou, na nomuni na takosova na matanitu na Kalou, me rawa ni cila cake sa i koya na lomamuni. Me rawa Turaga ni basika cake na Kalou, sa i koya na nomuni vakaliuci Turaga na loma ni neimami matanitu o Viti na Tamai keimami. Turaga, mai na itikotiko vakaveiliutaki, na Turaga na Peresitedi na neimami Kalou, ka vakatala kina na Turaga na Prime Minister, ka vakatala kina Turaga na matabose yaco na Kalou, Turaga na cabinet ministers, assistant ministers as well. Vakatala kina Turaga na neimami nanuma vei kemuni na Kalou, na lewe sara ga ni palimedi, na lewe tale ga Turaga ni to ni veisaqa. Keimami sa masu tiko ni keimami kila oqo na vanua e lako mai kina na vakatulewa me baleta neimami vanua. Oqo na vanua e lako mai kina vakatulewa me baleta neimami matanitu. Turaga, oqo na vanua e lako mai kina Turaga sa i koya na yalo ka na rawa Turaga ni moica na veiliutaki ni vanua ni matanitu na Kalou. Ia keimami sa masu ena siga edaidai na Tamai keimami. Turaga, na vuku ni nomuni vosa na Tamai keimami, keimami sa kaciva kina na kaukauwa ni Yalo Tabu ni Kalou. Turaga, me curuma na Kalou ka vakayaco ka ena loma ni matanitu na Tamai keimami. Vinaka vakalevu ni oni na ia na veivakabulai ena yalo vakayadua na Kalou na loma ni veiliutaki sa nomuni na Tamai keimami. Turaga, keimami sa masu kina na Kalou, keimami vakavinavinakataka na nodra veiliutaki. Ia keimami vakavinavinakataka tale ga na Kalou, Turaga, ni sega ni cegu na Kalou, sa i koya na nomuni na vosa tiko ki na uto ni nodra bula na veiliutaki na Kalou, ki na bula ni vakasaqarai kemuni, ki na bula tale ga Turaga ni gadrevi kemuni, ki na bula ni vakatarotaro na Kalou se na veika e dina, na veika e dodonu, na veika e savasava, na veika e vakalou, ka na dodonu na Kalou me laveti cake na loma ni matanitu oqo na Kalou, me rawa kina ni tadola na lomalagi kei Viti, mo ni ia na veivakalougatataki na neimami Turaga. Turaga, na matai keimami vakayalo sa sega ni tao ena COVID-19. Na matai keimami vakayalo sa sega ni tao ena nodra vakatutusa cala na tamata. Na matai keimami vakayalo sa sega ni tao na Kalou, Turaga, na veika era tukuna, Turaga, na veimatanitu kece ga i vuravura me baleti Viti. Na matai keimami sa rai vei kemuni. Sa dei vei keimami na veika e tukuna na daunisame. Sa dei na yaloqu na Kalou, sa dei na yaloqu. Sa dei na yalo i keimami na Turaga, ni o kemuni na Kalou, o ni na yavalati Viti tale mada vakadua. O ni na solia na yalo e gadrevi kemuni Turaga, na itikotiko vakaveiliutaki na neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinaka kina ni keimami laveta na nodra bula na Prime Minister vei kemuni na Kalou, ka vakatala kina Turaga na 12 na ministers kei na ciwa Turaga na ivukevuke ni minister. Keimami sa masu na neimami Kalou ni na soli na raiyawa, na soli Turaga na vuku, na soli na yalomatua, na soli na vakatulewa e matau, na soli na vakatulewa vinaka, ka vakauasivi na Kalou ni na soli na yalo e rerevaka na Kalou. Na yalo Turaga e vakasaqara na nomuni savasava. Na yalo Turaga e gadreva me vakayacora na lomamuni ena neimami vanua oqo na neimami Kalou. Keimami sa tu kina ena mataka edai me keimami vauca ka vesuka, vakatawayagataka na veikaukauwa kece ga e sega ni vakalou ka vakaruguta tiko na veiliutaki ni neimami vanua. Keimami sa vakatawayagataka na kaukauwa ni butobuto. Keimami vakatawayagataka na veivakavuvuli cala. Keimami vakatawayagataka na veivakatutusa cala. Keimami vakatawayagataka na neimami Kalou. Sa i koya na Turaga na veika era ni vakavuna, Turaga, me cudruvi kina na neimami vanua, me sega ni yaco kina na lomamuni ena neimami matanitu oqo o Viti na neimami Turaga. Keimami sa masu na Kalou, na nomuni na tara na mata ni yalo vakadua na veiliutaki na Turaga. Na nomuni na tavulona na Kalou na nodra bula, me ra rawa ni ra siqema rawa, ka rawa tale ga ni ra raica na Kalou na bibi ni nodra vakasaqarai kemuni, liutaki mai vei kemuni na Kalou, ka vakayacora tale ga na lomamuni. Keimami sa masu kina na mataka edai na neimami Turaga, ni na curuma na veisaqata taucoko Turaga ni matanitu, ena taba ni veiqaravi, na tabacakacaka na Kalou, ena veiyasana kece ga, mai na 21 na permanent secretaries na neimami Kalou, na vunivola tudei, kei na veitabana taucoko ni matanitu era veiliutaki kina. Keimami sa masu na Turaga na mataka edai, me vakataka na nomuni vosa ni yalayala, ni na yavalati lomalagi, ni na yavalati vuravura, ni yavalata tale ga na Kalou na matanitu, ni yavalata na vanua oqo na Kalou, me rawa ni basika na dina, me basika na ka e dodonu me basika, ia me basika sa i koya na nomuni vakarokorokotaki ena neimami vanua na neimami Kalou. Keimami masulaka na veitaba taucoko sara ni veiqaravi na Tamai keimami. Keimami vakavinavinakataka na nodra yalodina na veiqaravi. Keimami vakavinavinakataka na kena mosita tiko na nodra bula. Sa i koya na nodra dinata na nodra veiqaravi na neimami Kalou. Ena tabacakacaka ni bula, ena tabacakacaka vakaovisa, na mataivalu na neimami Kalou, ena mataivalu e wai, na boko buka, na business community na Tamai keimami. Keimami sa masu, keitou sa masu ena mataka edai na neimami Kalou. Ni o ni na vakayaco ka na veitabana kece oqo. Ni o ni na ia na Kalou na veivakadodonutaki. O ni na ia na veivakasavasavataki. O ni na talaraka na veika e dodonu me talaraki. O ni na vakasavasavataka na veika e dodonu me vakasavasavataki. O ni na cereka na veika e dodonu me cereki. O ni na vakataudeitaka na veika e dodonu me vakataudeitaki na Kalou. O ni na vakalougatataka na veika e dodonu me vakalougatataki. Keimami masu na mataka edai na Turaga. Turaga, na veitabana taucoko ni matanitu na neimami Kalou, sa gadrevi kemuni. Sa gadrevi, baleta Turaga ni ra qarava tiko Turaga, sa i koya na nodra bula o ira na nomuni tamata ena loma ni matanitu oqo o Viti na neimami Turaga. Keimami sa masu kina Turaga, na veika me ra kauta mai, na kena soli na yalo ni veiqaravi, na kena soli na yalo ni vosota, na kena soli na yalo vinaka, na kena soli na yalo ni loloma, na kena soli Turaga na yalo e mosita, sa i koya Turaga na bula ni tamata, na yalo tale ga Turaga e gadreva me cakacaka vakadodonu, ka cakacaka vakasavasava, ka cakacaka vakavinaka na neimami Kalou, ka gugumatua. Keimami sa masu kina Turaga, sa i koya na yalo ni Kalou ni na vakasinaita na matanitu oqo o Viti na neimami Kalou, ka na yaco me cila cake Turaga e Viti Turaga e dua na rarama Turaga ena duatani mai na veimatanitu kece ga. Turaga, keimami sa vakabauta tiko mai na rarama ni Aisea wase 60 na Kalou, ni na yaco na gauna era na cici mai na tamata ka ra na mai tukuna vakaoqo, era na mai tarogi Viti tale ka ra tukuna vakaoqo, ne, tukuna tale mada vei au, tukuna tale mada vei au na cava na vuna e duatani kina na rarama oqori. Turaga, baleta na rarama kei Viti sa sega ni rarama ni dua tale na vakabauta e sega ni vaKarisito. Na rarama kei Viti sa rarama ga kei Jisu Karisito. Na rarama kei Viti sa sega ni rarama ni vanua, sa rarama ga ni kauveilatai ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na kaukauwa vei Viti sa kaukauwa ga ni tucake tale mai na mate. Sa sega tale ni dua na kaukauwa e gadreva na Kalou, na kaukauwa ga ni tucake tale mai na mate. Keimami sa ciqoma tiko na vakavinavinaka na neimami Kalou, na veisau levu na kauta mai na neimami vanua, na kauta mai na loma ni matanitu oqo mai na veiliutaki ka tekivu sara mai cake, ka kauta sobu na Kalou vei ira na dau ni veiqaravi e ra. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Keimami nanuma vakabibi Turaga ena gauna oqo na Kalou, na veikoronivuli taucoko sara, secondary schools, ka vakatale kina na primary schools, ka vakatale kina Turaga na tertiary schools. Keimami vakavinavinakataka Turaga, dina ni lako tiko na sereki vei ira na secondary kei na primary. Keimami sa masu na Kalou na nomuni veimaroroi. Keimami rogoca tiko vakaveitarataravi na levu ni luvu. Turaga, keimami kerea na nomuni veimaroroi, na nomuni veitaqomaki na Kalou, na kena tu yawa na vakacalaka, na kena tu yawa na matedewa matetaka, na kena tu yawa na dauvakacaca. Turaga, me ra maroroi, ra ubi tiko na nomuni dra, ra maroroi mai vei kemuni na Kalou. Era tu vakaivalu wavoliti ira Turaga na luvei keimami, sa i koya na mataivalu vakalomalagi, me ra veimaroroi ka ra ia tiko Turaga na veitaqomaki ena siga kei na veibogi na neimami Turaga. Keimami sa masu kina vei ira na kawa kei Viti Turaga, o ira na luvei keimami, na soli na vuku, na soli na yalomatua, na soli na lomakasa, na soli na yalovinaka. Turaga, na yabaki oqo dina ni vaka oqo na irairai ni ka keimami sarava ena vuku ni veika e vakayacora na COVID-19 lockdown na neimami Kalou. Ia keimami sa vakatusa, yabaki oqo yabaki vinaka ni vuli vei ira na luvei keimami. Yabaki oqo yabaki vinaka ni vuli vei ira na neimami, na luvei keimami era tiko na tertiary na neimami Kalou. Yabaki ni vakayaco ka, yabaki ni rawa ka, yabaki e dua na ka na Kalou. Baleta na yabaki oqo ena saravi kina na kaukauwa ni Kalou. Turaga, keimami sa vakabauta vata tiko kina mai na vakatutusa ni porokaramu oqo, miracles do happen. Keimami sa ciqoma kina na Kalou, yabaki oqo yabaki Turaga ni nomuni cakacaka mana. Yabaki na Kalou ni nomuni vakayaco ka. Yabaki na Kalou ena duatani ni na sarava o Viti ni Kalou duadua ga sa nona inuinui. Keimami sa vakavinavinaka na mataka vinaka edaidai me rokovi, dokai, vakacerecerei na yacamuni tabu e savasava. Keimami masu ena vakavinavinaka na yacamuni talei Turaga Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, vinaka vakalevu na nomuni lumu kei na nomuni tiniara. Vinaka vakalevu nomuni serau tabu savasava. Vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu Turaga sa tiko na studio oqo, tiko na kemera rota tolutolu Turaga. Curuma tiko na maliwa lala, curuma tiko na screen ni veivalevale Turaga, valenivolavola, na apps ni veimobile, na ira na vakarorogo mai Viti kei na veivanua tani. Vinaka vakalevu Turaga na Yalomuni na Yalo Tabu, ni sa yavavala tiko na keimami maliwa, sa cakacaka mana tiko na keimami maliwa, sa vidika tiko na mata ni yalo duadua Turaga ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na soqosoqo lotu vaKarisito kece sara e Viti noqu Turaga. Vinaka vakalevu na tabana levu, na Turaga na peresitedi, Turaga na vunivola levu, Turaga na ivukevuke ni vunivola levu, Turaga na iliuliu ni veivakalotutaki. Vinaka vakalevu na nodra bula Turaga na italatala qase ni veiwasewase, tabacakacaka Turaga, nodra bula Turaga na tauri cakacaka, nodra bula Turaga na mataveitokani, wili vola ni Siga Tabu. O, vinaka vakalevu noqu Kalou na nodra bula na veiliutaki, na lotu Kavitu, na lotu Katolika Turaga. O na veisoqosoqo lotu vakaPenitiko taucoko sara Turaga. Nodra bula na veiqase levu Turaga. Nodra bula na veivunivola levu. Nodra bula Turaga na ivukevuke ni vunivola levu. Nodra bula na italatala qase. Nodra bula na italatala. Nodra bula na radini Turaga, na radini talatala qase. O nodra bula na tabagone, na cauravou, na gone yalewa kei ira na lalai. O vinaka vakalevu Turaga, tukuna tu na nomuni vosa na ikarua ni Veigauna 7:14. Kevaka o ira noqu tamata ra vakayacani na yacaqu, ra masu, ra gole mai vei au, ra lako laivi mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, au na bokoca na nodra ivalavala ca, au na vakabula na nodra vanua. O Turaga, na vinaka ni vanua oqo o Viti kei na kena kawa, na vinaka na veimatatamata na vanua oqo o Viti kei na kena kawa, sega tale tu na dua na vanua e tu duadua ga Turaga ki vei ira na nomuni tamata era vakayacani na yacamuni me ra vakamalumalumutaki ira ka ra lesu vei kemuni. O vinaka vakalevu Turaga, na siga levu vinaka ni siga nikua, noni na semata vata tiko Turaga na veiyagomuni Turaga ena vanua lomani qo ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga, noni na vakaduavatataka tiko na veitiki ni yagomuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ni na toso vata na mataivalu i Jiova noqu Kalou. Ena ivalu Turaga sa macala oti tu na qaqa, ena lako vata, ena toso vata Turaga, era na laurai vata Turaga, ni ra na kabukaburaki tu na veiyasai Viti, na veitolo ni gaunisala, na veivanua ni cakacaka, na veitikotiko lalevu, na veitikotiko vagalala, na veikorokoro Turaga, na kena kaburaki tu na nomuni vosa Turaga, ena 14 na yasana na vanua lomani qo ko Viti. O Turaga, vinaka vakalevu ni so na turaga, marama, cauravou, gone yalewa, qaqa, dau masu, dau lolo Turaga, dau wili Vola Tabu, maroroya na nomuni savasava. O vinaka vakalevu Turaga na nomuni lumu kei na nomuni tiniara, ena drodrova Turaga na veisoqosoqo lotu yadudua Turaga. Ena vakila o Viti, ena vakila na qele, ena vakila na veivunikau, ena vakila na vei kena manumanu, ena vakila na manumanu yavaiva kei na manumanu vuka. Noni sa yavala tiko Turaga ena loma ni nomuni soqosoqo lotu ena vanua lomani qo ko Viti. O vinaka vakalevu Turaga ni ra na dau veiqirita na kena qase levu, ni ra na dau gunuti vata, era na dau kune vata Turaga, era na dau vasigalevu vata, vakayakavi vata, era na kune vata na loma ni taoni Turaga, era na kune vata ni ra na vodo vata e dua na lori noqu Kalou, era na kune vata ni ra na veiyalovi Turaga, me ra toso vata na ilakolako oqo, na kena tutaki tu ga Turaga Jisu na yacamuni tabu savasava kei na dina ni nomuni vosa. O Turaga, vinaka vakalevu noqu Kalou, noni sa cereka vakamalua tiko na ioloolo levu oqo Turaga. Sa vakila tiko na 14 na yasana, sa vakila tiko na matanitu, sa vakila tiko na vanua, sa vakila tiko na itabagone, sa vakila na veikoronivuli, sa vakila na veivalenibula, sa vakila na veivalenivolavola ni veimatanitu kei na private sectors Turaga. Noni sa yavala tiko vei ira na nomuni tamata ena vanua lomani qo ko Viti. O vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma kei na nomuni cakacaka yaco. Sa ciqomi tiko Turaga na duavata, sa ciqomi tiko Turaga na karamacataki kemuni, sa ciqomi tiko Turaga na duri yadudua ni luvemuni me ra na tutaka na nomuni vosa ena vanua lomani qo ko Viti. Tamaqu, ena iro mai na veiyasai vuravura, ena iro mai na matanitu lelevu kei na matanitu lalai, me ra na sarava na ka ko ni sa cakava tiko na vanua lomani qo ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga ni ra na sureti na nomuni tamata, nomuni lumuti ena loma ni palimedi. Era na sureti Turaga na bose ni yasana. Era na sureti na veikoronivuli. Era na sureti na veivalenibula. Era na sureti na veitikotiko kece sara ni cakacaka vakamatanitu. Era na sureti na veikabani lelevu, na veikabani lalai. Era na sureti na veisoqo ni yavusa, soqo ni tokatoka, soqo ni mataqali Turaga. Na bose ni tikina era na sureti kina na nomuni tamata me ra na tutaki kemuni Turaga ena siga levu vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga ni na lala na vale ni veivesu. Vinaka vakalevu ni na lala na tutu ni gaunisala na veibogi Turaga. Vinaka vakalevu ni na drop na basulawa ena vanua lomani qo ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakamalumalumutaki na wai ni veivakamatenitaki kei na nona cakacaka yaco tiko vei ira na luvei keimami. Vinaka vakalevu Turaga, baleta ni sa yavala tiko na Yalomuni na Yalo Tabu vei ira na luvemuni ka sa buebue tiko ka ra sega ni rawa ni dabe vakadua me ra declare-taki kemuni tiko ena vanua lomani qo ko Viti. Vinaka vakalevu sara na gauna talei vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni tiniara. Vinaka moni rokovi, moni dokai, moni vakacerecerei ka vosa vinakataki. Keimami qai cuva ka masu. Sega sara na dua na yaca. Yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu. O koya sa neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula tale yani, veikidavaki tiko yani vei kemuni na veiwekani ni sa sema tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua, se na siga levu vinaka oqo ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Naba ga ni talevoni rawa ni o ni na qai qiri tiko mai kina, na talevoni dabe na 3317199 se 3317199. Rawa ni o qiri tale ga mai na Voda na 9274877. Vaka tale ga kina na Digicel na 7243909. Ko gona sa tu kina na vakanuinui ni da na veisotavi tiko, veirogoci domo tiko, baleta na nodaru vinaka e tiko duadua ga vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Talatala Qase Lemeki Kurivasu, vakavinakataki tiko vakalevu na Kalou nomuni tiko rawa na mataka ni siga nikua. Era na vakarorogo tiko mai, na vakarorogo tiko mai na siga levu vinaka na siga nikua. Da kila ni ra na via rogoca tale tu ga se cava na veika ena biuta tu e mata ni yalomudrau na turaga na italatala qase na siga levu vinaka ni siga nikua. Da vakavinavinaka tiko kina vaka na Kalou, da na solia tiko mada na dua na gauna oqo vei kemuni talatala qase. Cava mada ga ni na via wasea vei keimami ena siga levu vinaka oqo. Vinaka vakalevu talatala-qase. Vakavinavinaka ni mai dabe na ituvatuva oqo, me vaka da sa dau vakavinavinakataka na veigauna da dau dabe kina vaka oqo nikua. Au vakaraica tiko na iVolatabu, vakavinavinaka niu lai tao toka na Jope. Jope na kena wase 42, na vanua qai lai tekivu tavuki kina na dredre a tekivu mai na wase 1 me lai yacova yani na wase 40, 41. A saga tu mai kea o Jope me sarava na cava na Kalou, o koya sa mai vakila o koya ni kauti koya tiko ena loma ni bai ni dredre. Ka lai vaqo na Jope 42 tikina e 10, kau vakavinavinakataka na Kalou. Vaqo na vosa ni Kalou, ka sa vukica na veivakabobulataki nei Jope na Kalou ni sa masulaki iratou na wekana. A sa solia vei Jope na Kalou na veika levu, ka sa vakaruataki na ka sa tu vei koya e liu. Kau vakavinavinaka kina, sega ni tiko na turaga na qase levu ni NCF, sega ni tiko beka na veiliutaki ni siteseni ni TV oqo. Au taura na gauna oqo meu vakavinavinaka vei kemuni na wekada, o ni sema tiko mai, na wekaqu ni sema tiko mai na siga vinaka nikua. Ni da mai gole ena isoqosoqo lotu, ena lotu, ka me da kila oqo na ka kece eda cakava e vuravura e veitokoni tu kina na lomalagi. Whatsoever you bind on earth shall be bound in heaven. Na set up sara ga o koya da dabe toka kina oqo. Keitou wasea toka yani oqo na vosa ni Kalou, da mai masu vata, me da vakararabataka na noda masu ena gauna vinaka oqo, lomalagi e takoso tiko. Tukuna vaqo na iVolatabu vakavalagi, God turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Na siga nikua vakavinavinaka niu mai tikitiki ni masu. Dodonu tale ga mo na vakavinavinaka na wekaqu ni o se tikitiki mai. Daru tu beka mai vanua tani ena gauna oqo, daru masulaka sara tiko na ucuna mai Udu Point. Daru masulaka sara tiko beka na iotioti ni yanuyanu ena yatu Yasawa ena yasana na Vualiku. Se datou masulaka sara tiko mai Kadavu ena gauna vinaka oqo, se na ulunicolo e Viti Levu. Eda vakavinavinaka ni vuka tiko na qaqa ni masu oya. Dua na ka e yaco tiko oqo, God is turning your captivity. Gauna sara ga edaru masu tiko kina. Koya au vakavinavinaka na ministry, na isoqosoqo lotu, ni da matataki mai, da mai sema vaka oqo, we are turning our captivity. Sega ni da mai masu ga me baleti ira na qiri mai, se ira na veitaratara rawa mai. Na gauna sara ga da masu tiko kina oqo, oqo e baleti keda tale tiko ga. Niu vakarorogo tiko beka mai vale, na gauna au sega ni tiko kina ena siteseni oqo, au sema tiko mai, io Turaga, meu tokona mai na masu ena cabo tiko yani eke. Au vakarabailevutaka tiko na kaukauwa ni veisereki ki na noqu bula. God turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Mataka nikua na mataka ni nomu veisereki. E sema tiko mada ga mai na qaqa ni masu. Koya e qiri tarava mai qo, nona leqa, da sema taucoko yani kina na Kalou ena vakayaco ka ki na nomuni bula. Eparama vakacibi valu ena vuku i Loti. Sotavi koya kina o Melikiseteki, talaki mai lomalagi me vakaraitaka ni veitokoni na Kalou ki na nona bula. Jisu Karisito ena iotioti ni nona icegu ena ivalu, masulaki vuravura tale o koya ni qai lomani ira ni ra sega ni kila na ka era sa kitaka. Every time you pray for somebody else, you are activating the power that turns your captivity ena siga vinaka nikua. E koya vei kemuni na dau vakarorogo mai na veimacawa, na veigauna kece ni soqoni vaka oqo, kakua ni vakaweleweletaka, this is about you. Rawa ni totoka tiko na ka taucoko right now as you choose to pray with those who are praying right here. Ka yaco tiko oqo, God is turning your captivity. Gauna sara ga oqo, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vakadua tale, vinaka vakalevu talatala-qase, vinaka vakalevu na ituvatuva kei na veiliutaki e mai yaco tiko kina oqo. Because this is their captivity and the turning around of our captivity ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Talaqasi Lemeki, vakavinavinakataki tiko vakalevu na Kalou na tikina momona vakayalo mai bulugoci tiko na noda bula ena siga levu vinaka ni siga nikua. Na bibi ni masu. Na ka e wasea tiko na italatala qase na masu, e yavalata na liga ni Kalou me tosoga kina se yavalata kina na vuravura vakayalo. Ni bera ni da qai mai raica vakayago na ka e cakava duadua ga na Kalou levu na Yalo Tabu. Da kaya kina ni da kune Kalou vinaka ni da mai tiko ena, se da sema tiko mai, me da mai tiko ena aua vinaka oqo, me da mai oka tu ena vuravura ni masu ka vakatara tiko na Kalou vei keda na siga levu vinaka ni siga nikua. Talatala qase Joe Luvunua, na cava mada e biuta tu mata ni yalomuni na Yalo Tabu ni Kalou me keimami votai kina na siga levu vinaka ni siga nikua? Vinaka vakalevu talatala qase Mosi. Kemuni na wekaqu, ena Same 9:10 e tiko kina e dua na malanivosa totoka. E vaka tiko qo na ka e tukuna na iVolatabu, era na vakararavi vei kemuni o ira era kila na yacamuni. Kemuni na wekaqu, na Kalou, ko e vakatokayaca ga ki na nona itovo. E sega ni vakatokayaca o koya ki na dua tale na ka, na nona itovo ga. Baleta ni Kalou dau veivakabulai, e yacana kina o Jiova Rofika. Baleta ni Kalou dau vala ena vukudra na luvena, e yacana kina o Jiova Nisai. Baleta ni Kalou dau veivakarautaki, e yacana kina o Jiova Jaire. Baleta ni Kalou oqo, o koya e kune na veivanua kece ga, e yacana kina o Jiova Sama. Sa tiko eke, sa tiko mai kea, sa taleva oti mai na veimataka ni nodaru bula. Baleta ni o koya e Kalou dau veivosovosoti, e dau veiciqomi. E yacana kina o koya o Jiova Tisikenu, na Kalou ni yalododonu. Na Kalou oqo e vakatokayaca ga ki na yacana, ki na nona ivalavala. Kaya na daunisame, era na vakararavi vei kemuni o ira kila na yacamuni. Kila sa na vakarau oqo meda sa na sema masu yani. Na ka au via tukuna tiko vei keda na mataka edai sa oqo. Ni o kila na Kalou, o na kila na cava mo kauta vua na Kalou. Ia ni kila na cava mo kauta vua na Kalou, o kila na Kalou ya ena sega ni na vakaweleweletaka na ka o kauta vua. Kena ibalebale, kevaka o kauta mai vua na nomu wari, o koya ena Jiova Salomi vei iko. Kevaka o kauta mai vua na nomu needs, o koya ena Jaire vei iko. Kevaka o kauta mai vua na nomu failures, o koya ena Sidkenu vei iko. Kevaka o kauta mai vua your whole of today, o koya ena Sama vei iko. Kevaka o kauta mai vua na nomu vakatarotaro, your questions, o koya ena Rava vei iko. Ena sotavi iko o koya me vakataka sara ga na nona vutuniyau mai lomalagi. Era dau tukuna ni yaca ni Kalou is unpronounceable, e sega ni cavuti vakarawarawa. Era tukuna tale ga ni yaca ni Kalou, o koya oqo is a signature name of God. Na Yahweh se na Yahweh. E kena ibalebale, e yaca e dau vakayagataka na Kalou ni gauna e via vakatakila kina na nona kaukauwa cecere qaqa ka sega tale ni dua rau lewe rua kaya. Era kaya kina vaqo ni vosa oqo na yaca oqo na Yahweh. My God shall be to me what I need him to be. Cava o gadreva na mataka nikua? Your God shall be to you what you need him to be. Na vakalougatataki keda vata na Turaga, sa nanamaki tiko na yaloqu, vakabauta vei keitou vakaveitokani, ni na dua na gauna vinaka ni veimasulaki na mataka edai. Praise the Lord. Vei keda na veiwekani, sa da mai bulugoci tiko na qai vakatau ga na vanua o kauta kina na nomu leqa. Tu vakarau tu na Kalou oqo me vakayacora ga vei keda na ka ga e vakayacani kina o koya, baleta ya na nona ivalavala ga ni bula. Tukuna tiko na Maciu 11:28, o koya sa tu vakarau tu ga, ko vakadua ga sa oca, colata na icolacola bibi, dou lako mai vei au, au na vakacegui kemudou. Na nomu lako vua na Kalou, sega ni tukuni sara mo vuli vinaka, se o cakacaka vinaka, sega ni tukuni sara me tu na motoka e tuba, sega ni tukuni sara me cava, sega, na mata ni yalomu ga, ni sa donu ga, sa koya sara ga na ka ga e vinakata tu na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Talatala qase, rua na kerekere sa tiko qo, e. Matai ni kerekere tiko qo, dua na, o turaga o Waqa e malumalumu tiko na pamu ni uto, leqa tiko na kidney, ka tasogo tale tiko ga na nona icegu ena veigauna eso ni toso tiko kina na nona bula. Kei na kena ikarua, dua ga qo Metuisela, e gadreva tu me sereki mai na ivesu ni gunugunu yaqona ni Viti kei na makana maruana sa mai vakaleqa tu na nona bula. Talatala qase, au na qai kerea mada ga me rau masulaki na rua na wekada. Aleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Turaga, keimami tacake vei kemuni ena kaukauwa mana ni yaca ni Luvemuni Jisu Karisito. E aua ni vakacibi valu na noqu Kalou, keimami taura na neimami itutu ena vuravura vakayalo ena tiki ni aua vinaka oqo. We take our commanding position. Keimami cavuta Turaga ena mataka ni siga nikua na qaqa vua na nomuni tamata, na vanua e davo tiko kina o Waqa ena gauna oqo. Turaga, na vanua sa mai yala kina na vuniwai, qo na nomuni itekitekivu na neimami Kalou. Na vosa a rogo yani ka buli kina na vuravura oqo, na icegu o koya a duri kina na kuvu ni soso me matai ni tamata ena dela ni vuravura oqo. Na domo a rogo ena ibulubulu mai Pecani, ka tucake kina na tamata sa bogi vua ena ibulubulu. Keitou kaciva ena mataka ni siga nikua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Waqa, mo na ciqoma ena siga nikua na veivakabulai ni Kalou ena kaukauwa mana ni yaca ni Luve ni Kalou o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na taucoko. Au sa laveta na bula oya ena vanua cava e davo tiko kina ena gauna oqo, mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana, na sui, na lewe, na viciko, na dra, na veigacagaca vakayadudua, au sa kaciva na kena taucoko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na bula vinaka vua na nomuni tamata o Waqa ena aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga na bula nei Metuisela Turaga ena mataka ni siga vinaka nikua. We come against the spirit of addiction right now ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O iko na yalo ni veivesu, vinaka vakalevu, keitou sa vauci iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sa vakaroti, biuta na bula nei Metuisela ena tiki ni sekodi oqo ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Na curse e muri koya tiko ena gauna oqo, au sa tagutuva ena vuku ni kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua au sa vosataka na nona sereki, nona taucoko na tamata ni Kalou. Ena mataka ni siga vinaka nikua, sereki na vakacegu, sereki na taucoko, sereki na qaqa vei rau na turaga e rua. Sega na yaca tani Tamaqu, na yaca saka ga ni Luvemuni ko Jisu, na neitou isoro ka neimami iVakabula. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Talatala qase Lauvanua, dua na cauravou lailai o Josefa, yabaki 6, sega tiko ni taubale rawa me yacova mai na gauna oqo, e. Na kena ikarua ga ni kerekere tiko oqo, dua na turaga o Epsai, tauvi koya tiko na tauvimate kei na yalo ca, na vosa minimini tale ga e muri koya voli tiko. Ni bera ga ni rua ya, tou na ciqoma mada dua na qiri oqo. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Kila ni sa mai vakanadaku tale na wekada sasaga tiko mai ya na mataka ni siga nikua. E rua ga na kerekere ya, talatala qase Lauvanua. O kila ni lako tale beka mai qo na laini. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Rawa ni o ni vosa toka mai cake. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Kila, e tatao tiko na tacoko mai ni qiri ya, talatala qase. Rau ga na wekadaru ya, o Josefa, yabaki 6, a sega ni rawa ni taubale rawa tiko. Kei na kena ikarua, o Apisai ga na tauvimate, na yalo ca, na vosa minimini e muri koya voli tiko na mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu. Kerea meda cuva sobu na masu, da masu mada. Turaga, keimami vakavinavinakataka ni bula nei Josefa sa tiko ga ena qeteqete ni ligamuni. Dina ni gone lailai wale na Kalou. Keimami kaciva na dina ni nomuni vosa ni gone sa isolisoli ni Kalou. Turaga, na mataka edai na Turaga, sa matata vei kemuni na nona bula. Mai na burudelana ki na qeteqete ni yavana. Ni sega ni taubale rawa tiko na Kalou, sa matata vei kei. Keimami sa vosa ki na sui, na lewe, na viciko, na yago, na sala ni dra, na nave kei na ua, na lomana, na yalona kei na yagona. Me ra kaukauwa mai ena yaca i Jisu Karisito. Ni ra a buli Turaga mai na qeteqete ni ligamuni. Na nomuni vosa e tukuna ni kemuni ni a vakacokotaki keimami na loma ni ketei tinai keimami. Ni ia vaka kina Turaga ena mataka edai, keimami sa vakabauta ni gone oya kei na nona bula, Turaga, sa tiko kina na mawe ni nomuni veibuli. Keimami sa kaciva kina na bulabula vinaka, keimami kaciva kaciva na kaukauwa, keimami kaciva me curuma na nona bula na Kalou, mai na burudelana ki na qeteqete ni yavana, me rawa kina Turaga ni tu tale, lesu tale ki na kena itutu e a buli kina. Ena yaca mana i Jisu Karisito, oya me taubale, oya me lako tu, ka vakatakila na kaukauwa mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu, sa na dua na veisau na yacova na aua sara ga oqo, ni sa na tekivu taubale ka vaqaqacotaki kina na nona qurulasawa, na yavana, na duruna, na veitiki taucoko ni yagona. Ena yaca mana i Jisu Karisito. Keimami vakavinavinakataka tale ga Turaga na nona bula Turaga na nomuni tamata. Koya e muri koya tiko na yalo ca. Keimami vakatawayagataka na yalo ca kece ga. Keimami vakatawayagataka na vosa muri. Keimami vakatawayagataka na vosa ni butobuto. Keimami vakatawayagataka na veivakabobulataki ni yalo kece ga e ca, ka sega ni rawa ni na vakavukea na nona bula me vinaka. Ena yaca mana i Jisu keimami sa vosataka na vosa ni vakabauta me luvaraki tani mai vua, vakatawayagataki mai vua, ka cavuta na vosa ni veisereki me sereki. Ena yaca mana i Jisu Karisito. Turaga, ni solia na yalo e vakasaqarai kemuni, ni solia tale ga na yalo vinaka na Kalou, ni solia Turaga na yalo Turaga e gadreva, sa i koya na kaukauwa ni Kalou me vakayaco kaya na nona bula. Keimami sa ciqoma, keitou sa ciqoma tiko na vakavinavinaka na sau ni masu oqo. Ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga vinaka, kei vakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Kila ni dua na wekada e tiko e mua ni talevoni kadua. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Io, ni bula vinaka. Ni vosa mai nau. Ni vosa mai nau, ni kua ni vakarorogo tiko kina nomuni screen, e? Ni bula vinaka, au qo au qiri tiko yani Labasa. Baleta na luvequ Asenaca e tiko mai na Koronivia Research Station. E tauvi koya tiko na vu na batabata, sa sega ni oti rawa, kerea me masulaki vei kemudou na turaga na italatala qase. Vinaka vakalevu nau, talatala qase Lemeki. Haleluya, emeni. Turaga, keitou mai sema vata kei na nomuni vada ena aua vinaka oqo ena vuravura vakayalo. Keitou laveta na bula nei Asenaca vei kemuni, ni keitou vakabauta, keitou qaravi Jiova Rafa na Kalou, sa ia tiko na veivakabulai. Keitou qarava tiko na Kalou a mai mate ena vuku i Asenaca ena 2000 na yabaki sa oti. Tau vua na we ni kuita, na we ni kuita sa vakabulai kina o Asenaca. Keitou taura kina na neitou itutu vakanomuni lumuti. Sa vauci na wakatu ni mate ena aua vinaka oqo ena bula nei Asenaca ena vanua cava e tiko kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa vauca na wakatu ni mate, cavuraka tani mai na bula nei Asenaca kau vakatusa na veivakabulai ena tiki ni gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na veisereki. O iko na yalo ni veivakatotogani, ni vu, batabata, na veika e sega ni taucoko ena yago ena tiki ni gauna oqo sa vakaroti iko. Vagalala ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega wale ga ni na bula mai na tauvimate o Asenaca, ena kila ni takoso na Kalou ena siga nikua me na lesu na vakarokoroko, na lagilagi, na dokai, na vanua ga e dodonu me lesu kina vua na Kalou keitou qarava. Me rawata vakavinaka na nona vuli, me na vuavuai vinaka na nona veimataka, me na ka dina vua na nomuni vada qiri tiko mai Labasa, ni ka dina na bula e vakararavitaki vei kemuni. Vinaka, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Cabori na qaqa ni masu, sega na yaca tani, yaca saka ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Kila tou na taura tale beka na dua na qiri oqo. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Io, ni bula. Ni bula vinaka. Mai. Io, Batiki sa oqo, e? Vinaka vakalevu. Io, Vasemaca Moli. Io, io, vinaka. Mai, mai. Vasemaca Moli, mosi nona qavokavoka, tauvi koya na liwaliwa. Mosi na kete. Emeni. Mosi ni ketena. Sa donu, sa donu. Io, vinaka. Vinaka vakalevu, talatala qase Jolu Navanua. Emeni. Vinaka. Turaga, keimami vakavinavinakataka na bula nei Vasemaca Moli. Kemuni o ni kila na veika e lako curuma voli o koya ena aua sara ga oqo. Ia Turaga, sega ni vakalailaitaka na nomuni kaukauwa, na nomuni cakacaka mana, na nomuni veivakabulai na Kalou. Nomuni vosa e tukuna Turaga ni we ni kemuni kuita keimami bula kina na luvemuni na nomuni tamata. Nomuni vosa tale ga e tukuna ni masu e caba na vakabauta na vakabulai koya sa tauvimate. Keimami sa cavuta na vosa ni vakabauta oqo na Kalou kei na bula i Senaca Moli na Kalou, ena vanua sara ga e tiko kina na gauna oqo, se vakacava na ka e lako curuma, na mosi, na mosi ni kete, na vuvu, na batabata, na veika kece ga e tauvi koya tiko na gauna oqo. Turaga, na yago oya Sa vakatabui mai nei Jisu Karisito, ka sega ni dodonu me qai tiko kina na mate ena gauna sara ga oqo, sa tiko vulagi o koya. Ka keitou sa cavuta kina na vosa ni vakabauta na nomuni tamata, me ra vagalala tani, sereki koya, cavuivuvutaki na wakana mai na nona bula, Turaga, Vasemaca Moli, ena yaca mana i Jisu Karisito. Sereki na nona bula. Na sui, na lewe, na viciko, na yago, sala ni dra, na nave kei na ua, na lomana, na yalona kei na yagona, e sereki taucoko, ka cakacaka mana kina na veivakabulai ni Kalou ena aua vinaka oqo. Turaga, vinaka saka vakalevu na Kalou. Na masu sa cabo oqo, ni sa na vakayaco kaya na nona bula, Turaga, na luvemuni oqo. Tou sa ciqoma ena vakavinavinaka ena yacamuni talei, Turaga Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Talatala qase, dua na matavuvale mai Nukubolu, mai Savusavu, Nukubolu, e, mai Savusavu. Kerea tiko ga me ratou masulaki kei na bula ni tamadratou e tauvi koya tiko na tauvimate. Na kena ikarua, e dua na cauravou e curu tiko ena valenibula i Labasa. E mavoa tiko na ketena. Qai kerea wale ga e rua na kerekere, a kerea ni cabori mada ga vua na Turaga. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga na neimami Kalou. Tou mai sema tiko ena aua vinaka oqo vata kei na matavuvale mai Nukubolu, Turaga, ena aua vinaka oqo. Eratou tacake tiko vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Keitou mai sema tale ga yani ena yasa ni vuravura oqo, Turaga. Keitou kaciva na bula ki na loma ni matavuvale oya. Keitou kaciva, Turaga, na nomuni na takoso tiko, Turaga, ena aua vinaka oqo. Veika, Turaga, e masulaki tiko me baleta na bula ni iliuliu ni matavuvale. Keitou sega ni ciqoma na tauvimate ena siga vinaka nikua. Ni qai takoso na Kalou ena kaukauwa ni kilai tani ga kina, mo ni ia na veivakabulai me ratou kila na veitinani. Turaga, ni ka dina na Kalou, na Kalou keitou masuta ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na veivakacokotaki. Keitou cavuraka na wakatu ni mate. Keitou cudruva na yalo cala, Setani kei na nomu ivavakoso. Yalo velavela, biuta na matavuvale oqori ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Lako ki na vanua dravuisiga, vanua mo waraka kina na nomu rusa ena siga ni veilewai. Keitou sa vakatusa na bula vinaka, keitou sa vakatusa na veisereki, keitou sa vakatusa na kena saravi na taucoko kei na qaqa ena loma ni matavuvale oya mai Savusavu, me rokovi dokai ga kina na Kalou keitou qarava. Vinaka vakalevu na loma ni vale ni bula mai Labasa ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou laveta vei kemuni na bula nei Joni ena gauna vinaka oqo. Ni qai takoso na Kalou, ni tara na nona bula na nomuni cauravou ena idavodavo ni tauvimate e davo tiko kina. Turaga, o kemuni na iwali ni leqa kece ga. O kemuni na Kalou o ni se bera ni veisau. O ni kaciva na tamata sa bogi vaoti ena ibulubulu. O ni vakatamatataka na sui e sa mamaca tu. Turaga, na siga nikua me yaco na bula ena loma ni vale ni bula mai Labasa, me rokovi, me dokai kina na yacamuni. Me vakamalumalumutaki na inaki ca ni tamata lomaca, inaki ca ni tevoro lomaca ki na bula nei Jone. Turaga, me na dua na gauna lekaleka oqo, tucake o Jone me na vakatusa ni o ni ka dina na Kalou, o ni masuti ena mataka ni siga nikua. Qo saka na neitou masu me baleta na matavuvale e rua kei na kena gagadre. Laveti vei kemuni, sega na yaca tani, Tamaqu, na yaca saka ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Talatala qase Lauvanua. Au kila ni rua na kisi toka oqo, sa dau yaco sara tiko ga vakalevu na gauna nikua. Matai oqo na kena kerei tiko mai, dua na me masulaki dua na gone oqo Brown. Sivia tiko na veimurimuri. Sa kana suki tiko, gunu yaqona ka sega ni dau tiko vakadua e vale. Tiko tale ga vua na bula ni lasulasu kei na viavia levu, ka sega ni dau vakarorogo ena nona loma ni vale. Kila ni na levu tale ga na gone era na sema tu mai qo, levu na ta, levu na na, levu era vesuki sara tu ga ena bula oqo vei ira na luvedra ena mataka vinaka ni siga nikua. Au na qai kerea mada ga, Talatala qase, me dua mada ga na masu me ra nanumi kina na luveda ena draki ni bula oqo. Vinaka, ni bera ga ni da veimasulaki na mataka edai, na iVola Tabu e matata ni dau tu tale ga eso na ka e vakatokai na cudru ka rawa ni muri keda mai, vakabibi vei ira na luveda. E dua vei ira oqo e kena ga na iVola Tabu ni ra na cudruvi kina na luveda. Era na kacivi keda na, era kacivi keda ta, ia era bobula ni tani. E rawarawa vei ira me ra vakaio vua tale e dua, koya e sega mada ga ni vakalusia e dua na sede me vakani ira se me qaravi ira. Ia vei keda na tamadra kei na tinadra, e vaka me ra sega ni ra talairawarawa kina. Sega ni o koya wale ga, e kaya na iVola Tabu ni na soli tale ga vei ira na yalo, na yava e sega ni vakacegu. Kena ibalebale sa ra lako tu ga, ra lako tu ga, ra lako tu ga. Na mataka nikua, au vakavinavinaka ni basika cake mai qo, baleta e rawa kina ni da veimasulaki. Da sa na duavata kina vei kemuni taucoko na wekaqu ni vakarorogo tiko mai qo. Kevaka o vakila ni tiko ena category qo na nomu cauravou se nomu goneyalewa, daru duavata na mataka nikua ni daru na masulaka me sereki mai na veika oqo. Turaga, keimami sa duavata vakaveiwekani. O ni kila na Kalou na veika era bobula tiko kina na luvei keimami. Keimami cata na veika e vakatogotogani ira tiko, na veika tale ga e vakabobulataki ira tiko na Kalou. Keimami sega ni kila na vanua e vu mai kina. Ia keimami vakavinavinaka ni o kemuni sa matata, sa ilova na nodra bula. Na vanua cava e vu tiko mai kina na Kalou, na kena waka tu na Tamai keimami. Sa cavuti na vosa ni vakabauta oqo na Kalou, sa sega wale ga ni vakatawayagataki, sa cavuivuavutaki. Turaga, na yaca mana i Jisu Karisito, Turaga, sa i koya na vanua e vu tiko mai kina na mataqali kaukauwa vaka oqo. Se na vosa muri, na vosa muri ni kawa beka, Turaga, na kaukauwa ni butobuto, na vosa muri ni vanua, na veivakatogatogani, na veika kece ga e butobuto, e tawa savasava, e tawa vakalou, e veivakabobulataki ka veivakarusai tale ga. Ena yaca mana i Jisu Karisito, keimami sa duavata, sa cavuti na vosa ni vakabauta oqo me ra sereki mai kina na luvei keimami, ena yaca mana i Jisu Karisito. Keimami sa vosataka na vakacegu ki na nodra bula. Keimami vosataka na vakacegu ki na yavadra. Turaga, keimami sa vosataka, Turaga, na kena vagolei na yalodra, ena yaca mana i Jisu Karisito. Keimami kaciva na kaukauwa ni Yalo Tabu me tara na yalodra ka vagolea mai vei ira na nodra itubutubu. Me tara na yalodra ka vagolea mai vua na Kalou. Me tara na yalodra ka vakasinaita ena yalo e gadrevi kemuni, ka gadreva na veisau vinaka, ka gadreva na Kalou. Keimami sa kerea na Turaga na Yalo Tabu ni tara vakadua tale mada na mata ni yalodra. Ni o ni sa luvaluvaraka na veikaukauwa kece ga kei na ivesu kece ga oqo, ni qai vakaisosomitaka na Kalou ena nomuni vakacegu kei na yalo e gadrevi kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, keimami vakatusa ni ra luvei keimami era gone vinaka. Keimami vakatusa ni ra luvei keimami na Kalou, sa tu oti na nomuni inaki me baleti ira. Turaga, na tevoro saga me vakarusai ira. Ia nikua ena yaca mana i Jisu Karisito, keimami sa vosataka na bula vei ira. Keimami sa vosataka na kaukauwa. Keimami sa vosataka na veisau ki na nodra bula. Keimami sa vosataka na Kalou na bula e vakavoui kei na bula e sinai ena yalo e gadrevi kemuni. Me rokovi, dokai, vakacerecerei na yacamuni tabu e savasava, ena vukumuni Jisu neimami Turaga kei iVakabula dina e duadua ga. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Talatala qase, na dua na ulutaga tale qo au kila ni robota sara tiko ga qo na noda vanua, na sega ni dua na wase levu ni lewe ni vanua e kovuti tiko vei na ulutaga kerekere ko vakarau lako mai qo, e. Na kerekere vata qo, neitou ta sa biuti keirau tu vakaveitinani ena vuku ni lasa i tuba. Sa bese ni lesu tale mai vale. Au kila ni ira na vakarorogo tiko mai, so na nau era tiko sara ga ena draki ni bula oqo, so na turaga. Sega wale ga ni o ta e lako i tuba, o na tale ga sa lako i tuba. Ia e so tale na draki ni bula era tiko vata ga e loma ni vale, ia era cakava lo tiko na cakacaka oqo. Au kila ni ira na vakarorogo tu mai oqo na veiwatini, o ira na turaga, na marama. Talatala qase, e sega wale ga ni na masulaki na o koya kerekere tu mai oqo, kerea ni dua na masu me tara tale ga na veimatavuvale era sa tu na draki ni bula oqo. Ni da vakabauta kece qori, da na vakarau gole vua na Kalou ena masu ena tikina oqo. Tiko na yalo, we address the spirit right now. Spirit of adultery. Vei keda na siga vinaka nikua, da na valuta ena tiki ni gauna oqo me na vakamalumalumutaki ena noda vanua oqo o Viti. Turaga, keimami duri ena aua vinaka oqo, era sema na lewe i Viti ena vanua cava era sema mai kina. Keimami duavata na neimami valuta na mataivalu ni matanitu ni butobuto ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Keimami laveti Jiova Nisai, na tawake ni neimami valu. Keimami valuta na yalo o koya mai voro matavuvale tiko ena veimatavuvale e Viti ena tiki sara ga ni gauna oqo. Spirit of adultery, I come against you in the name of Jesus. Na veika kece o vakayagataka mai, na veika o vakarairai vinakataka, na veika o vakacala ena loma ni matavuvale, na veimavoa makawa, au sa taura na gauna oqo meu vakacokotaka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena vuku ni kauveilatai yaco lati galugalu me baleti ira kece na luve i Viti. Au taura na gauna vinaka oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu meu vakatusa kina na vakacegu o koya e sega ni solia rawa o vuravura, na vakaio Turaga ki na veivanua era a vosa bubului kina. Au kaciva na vakacokotaki ni matavuvale ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au valuta tale vakadua. Spirit of adultery, we come against you. We bind you in the name of Jesus. We command you right now. Lako ki na vanua dravuisiga, vanua mo lai waraka kina na nomu rusa ena siga ni veilewai. Vakamalumalumutaki iko mai na matavuvale oya. Au tokona na masu ni tina e tagi tiko oya. Au tokona na masu ni turaga e tagi tiko oya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au vakamalumalumutaka na yalo ni veivakatotogani o mai voro matavuvale tiko ena tiki ni gauna oqo. Naka vakalevu Turaga na taucoko, na qaqa, na vinaka ena basika kina veimatavuvale e Viti ena vuku ni qaqa ni masu oqo. Oqo saka na neimami masu, neimami vakatutusa vata vei kemuni. Cabori saka tiko, sega na yaca tani, yaca saka ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou na gauna talei vinaka oqo ni sa mai toboki keda tiko na gauna. Da vakarokorokotaka tiko na Kalou na nona loloma, na nona vinaka, vanua ni sema tiko mai kina oqori, ciqoma ena vakabauta, ena vakavinavinaka na isau ni masu baleta na Kalou oqo e sega ni tamata me dau vosa lasu. Ko gona vei kemuni na sema tiko mai, vei kemuni na vakarogo tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakavinavinakataka kina na Kalou na nomuni gauna, nomuni biuta vakatikitiki na gauna oqo, me da mai duavata tiko kina na veimasulaki ena loma ni dua na aua sa mai yacovi keda tale tiko kina oqo na loma 12 na kaloko. Vakavinavinakataki tiko kina na management ni Mai TV, na marama na CEO, turaga, vaka kina na turaga director, vaka kina na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui, na kena soli tu na galala na veivakadonui me mai live tu kina na veimasulaki vaka oqo. Ka da vakavinavinakataka tale tiko ga na Kalou na nodrau bula na vulagi rau sureti tiko mai, na italatala qase Lemeki Kurivasu mai na All Nation Christian Fellowship, vaka kina na bula italatala qase Joe Lovanua mai na Faith Clinic Ministry ena gauna vinaka oqo. Me yacova na gauna ka tarava, gauna vata oqo ena siga ni mataka, da na qai veisotari tale kina. Stay blessed, stay safe in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.